sarang nyamuk dengan 3M plus, nggih. Pertama, menguras bak mandi seminggu sekali. Yang kedua, menutup rapat-rapat bak penampungan air. Yang ketiga, mengubur dan memanfaatkan barang bekas. Hari Minggu murih dé mula sing masuk. Hari libur jalan jemek kedas-kedas. Nata umah lingkungan makejang bersih. Badan sehat, penyakit pasti magedi. Masan ujan, iraga waspada, kubur barang bekas. Apang tusing leguné ngikutin wabah demam berdarah. Pamawinan lan jani ajak makejang rantas sarang nyamuk. Léng-olang-oléng, leguné pelang-peléng. Léng-olang-oléng, cara celuluk néngkléng. Léng-olang-oléng, melahang pang sing oléng. Léng-olang-oléng, léng-olang-oléng. Léng-olang-oléng, olang-oléng, olang-oléng. Masan ujan, iraga waspada, kubur barang bekas. Apang tusing leguné ngikutin wabah demam berdarah.